Malawi konse kumene muli. Ine dzina langa ndine Herbert Chigada, Bishop opanda mpingo wapano pa Mikoa Television kulandani manja awiri konse kumene muli programu ya Pagome. Iyi ndi program imene timakhandi atsogoleri a mipingo yosiyana-siyana timanena ndithu mwantherati kuna kuti ife a Mikoa Television tilibe tsankho chifukwa yona kuti timapita mipingo yonse imene ine dziko lathu la Malawi. Ngati kukathekenso ngakhale mayiko akunja tikhoza kupita sukafalitsa tengayi. Lero lino ndinganene kuna kuti ndikachiwiri kupezeka kumalo kunoko kuti Kambiri CCAP ndiye molingana ndi a moderator pano ani akuti a bishop chimene mwatiti pake panopa pa Kambiri ndiye tingokupatsani mpingo chifukwa kuti mundinu bishop opanda mpingo ndiye ndikuti ndavomera nanga si kutumikira Yehova. Choncho lero lino ndili ndi chimwemwe chachikulu kuna kuno mmene ndinabwera kunoko ndapeza ndithu kuna kuno pali chiphwando chachikulu chimene chachitika pano pa mpingo wa Kambiri CCAP. Nkhoza muone kuna kuti kutsogolo kuno mmene ndakhalira pano tilipo anthu okwanira atatu. Ndiye amene ndikuti ndicheze nawo tsiku la lero lino chifukwa kuna kuti kuno Kambiri kunali chiphwando chachikulu cha mwana alirenji. Muona kuti chali chonse chinadzaza mpaka na kunja uko kuti kuchachitika Kambiri CCAP nchani. Ndiye lero lino ndifuna ndicheze nawo amene ndina kuno ndiyambire kumene kuno paja dzina ndinu ndani? Ine ndi Jennifer Kalonga Chinombo. Jennifer Kalonga Chinombo. Oho. Kumuzi ndikuti? Kwantenje Blantyre. Tiye machinjiri. Blantyre momo? Blantyre momo. Ndiye kumuzi kwanu? Oho. Kumene ine ndi Yamikani Blair, mlembi wa mpingo pano. Ayamikani Blair? Yes. Mlembi wa mpingo? Yes. Ndiye malembera zonse zimene zapano? Timalembera. Oho. Inu kumuzi ndikuti? Ndikumpirisi kumachinga. Kumachinga? Yes. Ndinu achiyawe? Sindiye kuchi kumachinga wene kwachiyawe? Kwambi. Mori mankwa achiyawo? Simachikonda. Timamva. Simachikonda. Timamva. Kumva mmamva? Timamva. Umakuchira nkhonde yayi? Mulibe nacho chidwi? Timapitapitako. Oho. Chabwino. Iyayi, ndakonda kuna kuti tabwera pano pa Kambiri CCAP. Chimene ndikufuna kuti ndidziwe ine chionera kuti inu mapanga chani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndine mulimi komanso ndimapanga business. Ndinu alimi? Zolima zanuzo nkumadzigulitsanso simutanthauzo choncho? Ndinu mulimi. Mvula ikagwa bwino timalima nkukolola, zinazo nkugulitsako, zinazo ndikumadya. Zinazo kumadya. Mbewu zimene malima inu nkumanena kuti ndiziti? Ndimalima chimanga, nandolo ndi mtedza. Oho. Chimene mwapindula chaka chinocho kuna kuti koma izi ndeza ndithandizako ndeziti? Nandolo. Moti chaka chino kuti nandolo mbiri? Nandolo aliko. Misika yetu mugulitsire nandolo nanga muna muzingoja nandolo ese? Ayi. Kakhale kumuziko tikunena kuti nandolo wachita bwino koma pali ena sana achitire bwino. Ndiye tizigulisana komweko. Kuoperanso kuti tikati tipite malo ena tiwononga transport. Oho. Mudzigulitsana kunyumba komweko? Ayi chabwino ndithu. Nanga chimanga sina chite bwino chaka chino? Chimanga sichinachite bwino kwenikweni chifukwa cha vuto la mvula. Nandolo ndiye mvula ba? Nandolo pajazo chitika zacha makhala ngati mitengo. Safuna mvula kwenikweni. Anabadwa ngati mtengo. Anabadwa ngati mtengo? Safuna mvula mbiri. Mvula ikachuluka? Ayi samachita bwino. Koma mvula ikhale ya saizi ya bwino. Chabwino. Ayi chabwino. Pambali zakuti ndinu mulembi wa mpingo wa pano zimene mmachita za moyo wanu wa tsiku ndi tsiku ndi tsiku? Mutune ndili pa ntchito. Mutune ndili pa ntchito. Muli pa ntchito? Yes. Mumagwira ku? Mumagwira ku OG Group of Companies. Pamaserema apo. Oho. Yes. Uchabwino. Inu muti mumagwira ntchito company imene mwaichula? Yes, OG Group of Companies. Ndiye ndinunso mulembi wamkulu wa pano pa Kambiri CCAP. Kodi makati mulembi wamkulu ndiye kuti pamayenera kukhala alembi angati pa mpingo? Zimatenga ndi seta pamene mufuna mpingo kuti mukhala nawo angati. Mpingo ina makhala nawo atatu. Ina makhala nawo anayi. Mpingo mati nawo atatu. Pali achiwiri maenjini mainjini komanso achitatu Bambo Daniel Kambalame. Tipo alembi atatu. Muli patatu? Yes. Iniyo popeza kuna kuti muli pa ntchito mtawuni mulimbimo ndikuti so muli pabanja ndikhupira choncho? Muli pabanja? Kwambiri. Muli pabanja? Oho.
wakuda chendana ngati Jana awiri. Kevin ndi Karen awiri. Kevin ndi Karen. Yes. Atsikana okoka. Nyamata ndi sikana. Kevin ya. Ali pa sukulu. Ali pa sukulu. Chabwino. So pano inuyo pa zonse zimene mafotokoza muli pa ntchito ndinu mlembi wamkulu njira zoterozo nthawi yanu maigawa bwanji una kuti muli pa banja mlembi wamkulu ndi kuntchitonso nthawi yanu maigawa bwanji kuna kuti banja amayi kunyumbako asadandaule kuna kuti koma ndiye abule sakupezeka pakhomo pano kapena mpingonso nawonso zinena kuna kuti tiya ajindeti nango asankhatu kuna kuti akhale mlembi wamkulu sapezekaponso pano nthawi yanu maigawa bwanji magawidwe a ntchito kwamacha tsiku ndimayesesabe kuti ngakhale ndikupita ku ntchito koma ndikhale ndi ma hours ena ake kuti ndipangenso za ku church. Nthawi zambiri ndimatha kumagwira ntchito zina za chalichi koma ndili ku ntchito konko kuti zinaso zitani ziziyenda koma ndimayamika Ambuye kunena kuti ndimadziwa kuti Mulungu anandidalira ndichifukwa chake zinthu zimakhala zikutheka koma si ntchito yophweka ayi. Ndiye mukandifunsa kuti ndimatha kuipanga manage bwanji ndimatha kudzionera kuti pa tsiku limene lolo zoonera kuchitika kumpingo ndiziti komanso kuti ndingalumikizane bwanji ndi azinzanga chifukwa azilembi tipo atatu tonse ndiye pali zinthu zina ndimatha kuwatha ndikuwauza anzanga kuti apange motere ndiyo ndikamatha kupanga follow chakumadzulo kapena pa tsiku limene lolo zimakhala kuti zonse zikuyenda bwinobwino chonchonso angakhalenso ku ntchito zinthu zinanso mabwana ena akamatifunsa pena ndimayenanso kuti ndizikhala ndi ma hours ena amene ndimenera kuti mwina ndipume koma ndimenera kuti ndipangenso nani kumbali ina za ntchitonso ndimene ndimatha kupangira manage za ku ntchito komanso za mpingo. Inu kukhala pano ngati mlembi kwa chaka tsopano muthamangira chaka chachiwiri kupita chachitatu ndi zopetchera zanji zimene mwakhala mukumana nazo pa utumiki umene wa ulembi wa mpingo wa CCAP kuno kukambiri? Ndizochulukirakobe koma zimene sitimaziwerengera poyang'ana kunena kuti ntchitoyi amayigwira ndiye Ambuye. Ndiye ife pakhala tichongotengera chabe zinazo timazimva pena ngati anthu timatha kukhumudwa pena ngati anthu timaona kuti izi sitingathe kupitiriza nazo koma tikakhala tikusogozedwa ndi Ambuye zonse zimakhala zikutheka. Ndiye ndizochulukirako koma sitingathe kuzitchula panopa komabe timaziona kuti pa ntchito ya Ambuye zokhumudwitsa sizimalephera. Ndiye timangodalirabe Ambuye kunena kuti ntchito imeneyi azitha kuyikwaniritsa yekha komanso pamene ifeyo tikuzipereka pa ntchito yake. Chachikulu timakhulupirira kuti ngati tizipereka pa ntchito ya Ambuye iyeyonso ndi amene angathe kukwaniritsa zimene ife tikufuna kuti mpingo uno uziyenda. Zopetchera zanji zimene makumana nazo inuyo pa ulimiwo ndi pomagulitsa malonda wanu? Ndi zambiri zimene timakumana nazo chifukwa ulimi timangoyerekeza mwina ukamapanga plani yako kuti chaka chino ndifuna kulima chimanga umayerekeza kuti mwina chaka chino ndifuna kulima chimanga choti ndituluse ngoyerekeza matumba 30 koma sumapangana ndi nyengo. Zimatha kuchitika kuti iwe kuyerekeza kuti ndituluse matumba 30 achimanga ukapezeka kuti mwina ukutulusa 20 kapena ukutulusa 10. Zimene zija zimakhazo zovuta zimene zimabwezera munthu moyo wako pansi chifukwa umalowetsa kani ndrama zogwirizana ndi matumba 30 ndiye ukatulusa matumba 10 kapena 15. Komabe sitinganyanyali chifukwa sitingapangane ndi Mulungu kunena kuti chaka chino zikhala motere kapena zikhala motere. Ikakhala yonena kuti zavuta chifukwa choti nyengo sili bwino sizimapweteka kwenikweni koma zikavuta kuti mwina iweyo walephera sunayike chidwi kapena sunasamale bwino mbewu zako ndiye zimakhala zopweteka. Nakufunsani kathagenda kuti kumene mukuchokera kwa Ntenje. Kuchokera pano pa mbiri CCAP kuno kubangu kafika kwa Ntenje ndi utali bwanji? 5 to 6 kilometers. 5 to 6 kilometers. Ngati simulakwitsa 5 to 6 kilometers. Kuti kumene kulibe branch ya CCAP? Ayi kulibe. Chifukwa chani? Ndiye kuti anthu ati amachoka kumene kumabwera kunosa? Timabwera kuno chifukwa chonena kuti kunadzikika Catholic. Ife ya CCAP tikukhala ngati ampingo wa mpaduko tikungoyamba kumene koma tili ndi chikhulupiriro kunena kuti Ambuye wathu ndi wabwino kupita kwa nthawi branch ikhalako. Kodi ndiwe muti muli kumene kwa Ntenjeko mpingo wa CCAP unabadwa pene? Ayi. Unabadwa mpingo Catholic.
ndiye mukwatchula kuti inuyo mukhanga ta mpatuko chifukwa ndikuti ampatuko mpatuko sindi inuyo fa kuti munapatuka Mississippi kubwera ku Mississippi chimene munachokera kumene kuti chimene ndinachokera ku Catholic kubwera ku Mississippi ndinganene kuti ndinasatira banja komanso sindinganene kuti ndinasatira banja chifukwa chonena kuti ine ndinali wa Catholic amunanga anali a evangelical ndiye aliyense anasiya mpingo wake ndikuyamba mpingo wa CCAP kuti pasamakhale chinkulirano kuti mpingo undi wanga ayi kuti zimakhalapo zimene mabanja ndiye chidule tinabwera mpingo wa CCAP koma ndinabwera kale kwambiri ndipo mu CCAP ndakhalamo zaka zochuluka pamene ndikuyankhula pano ndine chair wa amayi pa mpingo pano kwa chaka chino cha 4 sopano cha 5 muli chair lede wapano ndikuonani kuna kutino mavaliziwewati amuziso ndi alembi akulu yawo zikutanthauza kuti chani iye tasiyana tota ndimene ndavalireni zipewazi zikutanthauza kunena kuti ndi mikanjoyi ndi mikanjoyi tinali pa klasi ya Veritas tinali pa klasi ya Veritas ndiye totsa kuti chani Veritas ndi klasi imene timaphunzira za kumvesesa Bible inabwera bwanji Bible imene ine ndanga ndachitoyenda nalo kuchokera kumene ndimakhala kona mmene ndamva kuna kuti amupita kuchene kukambiri ku graduation ya Veritas ndatana neso mtengeso likasalangana chabwino ndiye mwati Veritas imatanthauza kuti chani Veritas ndi klasi imene imatiphunzisa zambiri zokhuzana ndi Bible taphunzira zambiri mu Veritas taphunzira kuti Bible inabwera bwanji tingalalikire bwanji mawu a Bible pali ena amalembera anthu akale pali ena amene akugwira kwa anthu akale ndife tomwe alero muli Aroma 16:16 ngati sindikulakwisa amene amati munthawiyo tipasane moni wampsopsono koma ku tsiku la leroli kuti tibwere pano tingonena kuti tipasane moni wampsopsono olo ineyo pano kuti ndipasane moni ndi alembi angawa apa wampsopsono olo ndinuyo zioneka kuti pachikhalidwe cha ife amalawi ayi ulemu wina wache waperewera ndiye Veritas yatithandiza kapena ikuthandiza kutenga mawu aja wachosa mu nthawi yakaleyo nkwabweresa mu nthawi ya lero kuti kodi chichewa ngati chimenechi tingachigwiritse ntchito bwanji kuti munthu achimvesese chifukwa Bible yomweyi kungoyiwerenga osayimvesesa ambiri tikuchimwa nayo ndi chifukwa chena akuuzana kunena kuti timwe koma tisalezere atiuzaso vesi Bible momo ndiye Veritas yatipanga kuti timvese bwino Bible ndipo tilalikire choona cha Bible amalawi musewaletu kuti tili mkatikati mwa programu yathu iyi programu ya Pagome imene mafumira pano powairesi akanema ya Mibawa ndipo ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndi bishop opanda mpingo wa pano pa Mibawa Television kukulandira ndi manja awiri mu programu imeneyi. Iyi ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana monga imene timafotokozera kuna kuti Mibawa Television shimasankha timapita pena pali ponsepo amene akufalitsa uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu kuyembekeza kubwera kwa Yesu wachiwiri. Lero lino ndili kuno kukambiri CCAP kubangwe wena inu kapena simudziwako kunoko ndi kubangwe kumene ndili kuno mukafika pa banana mali pa banana ndiye banana zake ziliziona ndiye mukhotere chako manjaku paka mukafika pakambiri CCAP. Ndiye lero lino ndikucheza ndithu ndi atsogoleri awiri amene lero lino lili tsiku lopambana kwambiri la mtengo wapatali ndikuti kuti sadzaliwala tsikuli chifukwa kuti avala dzipewa monga amene mukuwaona ndi mikanjoyi kusonyeza kuna kuti anali pa maphunziro apadera. Yetu video ticheza nawo iwowa kuna kuti timve zambiri. Alembi ine ndifuna ndidziwe kuna kuti kodi mwambo pene wachitika lero mukuti Veritas
ndi woyamba kuchitika pano pa mpingo pano kapena no mukupitiriza? Zikomo kwambiri. Mwambo umenewu ndi maphunziro amenewo amene tinali nawo a Veritas amene tinayamba pa 3 December 2024. 3 December 2024. Yeah, December sinafike 24. Oh, 23 yes. 2023. Amene atitayamba tamaliza pa 2 June mwezi wapitawo. Amene ndi oyamba pa mpingo uno. Oyamba. Yeah. Ndipo pali ma module anayi amene timenena kuti tizilowamo. Inoyo timene tapanga graduate lero ndi module 1. Module 1. Yeah, choncho tikuyenera kuti tilowenso module 2 imene titalowenso mkalasi mpaka na mwina cha mu December. Funso langa ndionena kuti mukunena kuti ndikoyamba pano pa kukhala Veritas. Ndiye kuti munatengera munakopera kwa mipingo ina ya mpingo wa CCAV kapena mipingo ina yachi kuti nanunso muyambe zimene maphunziro amene a Veritas. Okay, maphunziro amene wawa amenena kuti mipingo azikhala nawo. Mipingo yake iti? Mipingo ya CCAV azikhala nayo. Choncho chaka chatha titalandira abusa Owen Chiwere anachiona chopambana kwambiri kunena kuti Veritas so pa mpingo panopa iyenera kuchitika. Ndipo iwo pokha kuti abusa mpingo pano komanso anali ndi aphunzisi amene akhala kuti phunzisa Veritas imene. Ndi ubwino wanji kuona kuti no anthu ngati mene muli inu mukhamwe kuti muphunzire maphunziro amene moti Veritas. Ubwino wake ndi kuti phindu lachi ndi lotani popeza kuna kuti ndi ntchito ya abusa muti tinaona Owen Chiwere. Owen Chiwere kukuphunzitsani iwo achitanthauzira Bible kuchokera Genesis mpaka kukafikizana ku Chivumbulutso. Ndiye inu yomwe nokha mukufuna kuti mudziphunzira Bible kuchokera Genesis mpaka na Chivumbulutso. Ndiye kuti mukatengera ntchito yawo Owen Chiwere. Yeah, sikuwatengera ntchito yawo koma tonse monga tikudziwa unena kuti tonse ndife atumiki. Uthenga umene timaphunzira kwambiri kuchokera m'Bible kufunika kuti ifeyo tiyenera kuti katumikirenso anthu ena. Ndipo kuti katumikira anthu ena timenera kuti tilowe mkalasi tiziphunzira. Ndipo kuphunzira timenera kuti timvesese kuti Bible imenena kuti chani. Ndipo choonadi chenicheni ndi chiticho. Mufuna kutanthauza kuti pali alipo ena azibusa kapena alalikiwe ena wake amene amalalika koma Bible sanaliphunzire kwambiri kwake. Namapita kumalalika madero sana. Ndipo ndizochitika chifukwa kunja kuno tili ndi azitumiki kapena kuti azibusa osiyana amene akhala mwina akutumikira. Koma ngati munthu sunalowe Veritas akhoza mwina kumakutumikira koma mwina zili zosayenera kapena kuti mwina zisali zoonadi. Choncho Veritas imatithandizira kunena kuti pamene tikuphunzira tizitha kudziwa kunena kuti monga chisanzo akhristu aku Bereya amati akaphunzira amapita kunyumba kukaona kuti kodi zimene akunena chantizoona ku Bereya tikaona machitidwe a atumwi akhristu aku Bereya amapanga chimodzimodzi amati akamva uthenga amapita kukawerenga kukaona kuti kodi akunena chantizoona. Choncho timafuna kuti tikamamvanso uthenga osiyana kapena kuti tikamamva kunja mautumiki osiyana tizithanso kuona kuti kodi Bible zimene unazi ndizoona kapena ndizaboza. Choncho Veritas imatithandizira kuti ziwe choonadi chenicheni chimene chithandizira una kuti uthenga kubwerawo ndiwoona. Komanso pamene tikudziwa choonadi chenicheni tikathenso kufikisa kwa anthu ena komanso tikathe kulalikira kwa anthu ena. Mukudziwa bwino kuti mipingo timakhala ndi anthu a Khristu osiyana ena makhala ndi zosowa zawo ena makhala ndi zokhumba zawo. Koma pamene alowa Veritas timadziwa zoona kuti anthu amene tingathandize bwanji ngakhalebe uthenga umene ali wa anthu akale komano tingautembenuze bwanji kuti ukhale wa anthu alero. Muchalichi munoti munadzaza anthu ambiri pena ake anali panja koma amene mwachita graduate lero lino ndinamva chifukwa ndimamvetsera ndi chidwi ndi 20 zomwenereza munthu ndi ziti zikuna kuti munthu ajoine bungwe limene kandi gulu limene la Veritas zomwenereza ndi zache ndi ziti? Zikomo kwambiri. Aliyense akhoza kulowa Veritas. Aliyense akhoza kulowa Veritas waphunzira bwinobwino. Chachikulu chimafunika kuti tikhale kuti mwina tikudziwa kulemba komanso kutani kuwerenga. Yeah. Munthu adziwe kulemba. Akhoza kudziwa kuwerenga komanso kulemba. Chifukwa zimene ngati munthu sokudziwa kulemba kapena kuwerenga ndiye kuti Bible litivuta kutani kuwerenga. Kodi gulu limene la Veritas mwanena kuna kuti no ndilophunzitsa anthu kuti no kutambasula Bible. Kodi ndinoka CCAV amene muli kuloledwa kukhala mu maphunziro amene a Veritas kapena mumachita open kwa mipingo inachi kuti akhuzomaza phunzira famina mwina maja ina cha mipingo inachi akhuzokhala ndi chidwi kuna kuti nawo sachiza phunzira Bible kapena
mmadzipangira dzainu nokha za umomo. zikomo kwambiri pokhala kuti mawu ali a Mulungu ndipo mawu amene kuti afikire kwina aliyense ndi chikhulupiriro kunena kuti wina aliyense ndi omasuka kuti akhoza kulowa nawo Veritas makamaka kuti adziwe mawu a Mulungu. Chabwino. Pali ndalama inayona kuti munthu apere ndithu ndalama iliyonse monga ineyo tilibe mpingo ndine bishop opanda mpingo koma nditafuna kuti ndidziwe mawu mukhoza ndilola kudzakhala nanu bwinobwino mukhoza kudzaphunziranso bwinobwino ndikhoza kudzaphunziranso bwinobwino. Amayi paja mwatitina ndinda Jennifer Kalonga Chinombo. Ndino abusa kapena ndinaja? Ayi, simbusa. Simbusa. Koma ndakuona ni mukulalika ifana nali muno ndimaona kuti muna mumalalika. Ndiye kulalika kwa inuyo munabwera pa buku la Efeso chapter 3 verse Efeso chapter 2 verse 11. Mmene munthu wacha kuti Ayuda ndi amitundu ayanjanitsidwa ndi Mulungu mwa mtanda wa Kristu. Ndi choncho verse lake ndimeneli mmawerenga inuyo po sankha mutu umenewu matanthauza kuti chani mafuna kuti anthu amene anadzaza chinati ndi chanthu munomo chinadzaza mafuna kuti anthu atolepo chiyani. Monga mmene ndinanenera kunena kuti mutu wa uthenga uja unali kuti Yesu ndiye chipulumutso chathu. Yesu ndiye chipulumutso chathu. Ndimafuna kuti anthu aja adziwe kunena kuti tikakhulupirira Yesu Khristu ndikosavuta kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Ngati tikukhulupirira Yesu Khristu ndiye kuti zakudziko tizizipewa, tizipanga chifuniro cha Khristu. Chifukwa tikawerenga mawu a Mulungu omwewo akunena kuti Khristuyo ndi woyera ndipo yense amene akufuna kumusatira iye akhalenso oyera ndipo ampembeze mu mzimu ndi mu choonadi. Ndiye nafuna kuti anthu aja adziwe kunena kuti amene wagwira Yesu kapena amene akuchita chifuniro cha Mulungu ameneyo malo ache kumwamba aliko. Chifukwa chonena kuti pamene tafika lero dziko lapansi tafika ngati mmene tanalili anthu aku Sodomu ndi Gomora, ndipo zangotengera chisomo chifukwa cha imfa ya Khristuyo kuti sitikulangidwa. Koma kana kuti Yesu sanabwere ifeyo tinafika pa Sodomu ndi Gomora ndipo tinayenera kuti tilangidwe. Chifukwa zonse zimapanga aku Sodomu ifeso zikuchitika lero. Anthu malo movala tavula tikuyenda amaliseche. Kodi mazona zimene? Kwambiri. Kuti azimayiso amumpingo kumabwera kukhala patsogolo atavala mamini. Ndipo kwambiri kwache ngati munamvaso nthawi ndi malalikira ija ndinanena kuti uchimo wambiri wagona mkachisi. Uchimo wambiri wagona mkachisi. Chifukwa ndife tomwe timakhala ngati abiri mankwe. Tikabwera kuchali chikuno oyera anthu kutiona aja mwaja zili bwino. Koma ndithu choonadi cha Mulungu titachikana. Usiku kukauluka Nazareth school phunzitsa ana ufiti. Usiku tukapezeka mphambano ndi azimuna ainu ake. Usiku ena kukapezeka kukuba, ena katangale. Kodi katangale ndoipa? Kwambiri. Meso mafuna kuti uzikhala ndi kwa iweyo ku munthu ndi zabwino tikatenga malingaliro aku munthu ndi zabwino chifukwa umapata mophweka. Koma tikatenga pamaso pa Mulungu ndi zolakwika chifukwa chimene wabacho chinayenera kuti chikagwire ntchito pa munthu wina, munthu amene uja wamusausa. Director kundiuza kuna kuti nthawi yatithera ngabona nkhani nkanyamata ndi mawano otsirizo otana amene mungafotokoze alembi kwafotokozera amala bonchi sangalalo chanu chimene chakhala kwa inu pa tsiku la lero lino kuti mwamvala model ndi kuti ndinu graduate amaphunziro otchedwa kuti Veritas. Yes, koma kwambiri tindi chimwe chachikulu kunena kuti tatsiriza module 1 komanso maphunziro amenewa a Veritas lero pa 14 July. Tilokondwa kwambiri chifukwa kuti Veritas imatithandizira kwambiri, yatithandizira kwambiri kunena kuti tithe kusunga nthawi somakamaka chifukwa timakhala ndi nthawi zina zimene zikhale mwina ndi mawazo ochuluka kuphunzira. Ndiye yatithandizira kwambiri kuti ifenso moyo wathu wauzimu uumbike. Komanso kuposaposa zonse Veritas yatithandiziranso kunena kuti pamene tikumbika moyo wauzimu komanso
tikathe kudzala mipingo ina kupyolera mu Veritas. Choncho chifukwa kuti Mulungu polenga dziko lapansi anafuna kunena kuti mipingo inanso ikadzalike komanso kuti uthenga ukafalikire pamene tikupereka kwa anthu ena. Zimene zatithandizira kunena kuti pamene tikafalisa uthenga kwa anthu enanso akathe kukumana ndi chosowa chawo. Maliza mungapatse nambala yanu famwe na majena jakhuzo khadi chidwi kuna kuti ine mtadzala mkhana wa Blair andifotokozere kuti Veritas ni chani. Mwapatse nambala yanu mwachidwi. Chabwino. Nambala yanga ya Airtel ndi 9 41 02 39. Ya TNM ndi 8 5 332 495. Ndibwerezanso ya Airtel ndi 9 41 02 39. Ndipo ya TNM ndi 8 5 332 495. Pereka chisanzo chonena kuti muli Zakeyu m'Baibulo wamfupi amene anakwera mtengo pofuna kuona Khristu Yesu. Ambiri tikamatanthauzira chapter chimene chacho timatha kuwauza anthu kuti chifukwa cha machimo ndinu afupi ndinu otani, pamene choona cha Baibulo sichikunena kuti Zakeyu anali wamfupi chifukwa choti anali wochimwa ayi, koma ndi chibadwidwe usinkhu wake umene Mulungu anampasa unali waufupiwa. Kodi mukunjoya kwambiri mu Veritas mwanjoya kwambiri funa kuona kuti mufuna yamba ulalika. Ndipo nambala yanu. Ineyo nambala yanga ya 09 ndi 9 59 18 486 ya 8 mmozi 9 41 67 free. Ine ndikuthokozeni kwambiri ifo chondilola kuna kuti ndikhale nanu program ya pakome tsiku la lero. Ndipo Mulungu akudalitseni nonse pamene mukupitiriza utumiki wanu umene wa Veritas kuna kuti muthandizenso miyoyo ina yache imene sikudziwa Bible nanga kuti Bible matanthauzo kuti chani. Mulungu akutsogolereni. Amalawi tikaterende kuti tsopano tafika pa mapeto penipeni pa program yathu iyi program ya pakome imene lero lino inatengera kuno ku Bangwe kumpingo chino kuti Kambiri CCAP kumene iwo akuti palika bungwe kena kachama chino kuti Veritas. Veritas ndio kuti kuphunzira Bible ili kuyambira pa Genesis mpaka na kuchikumbutso mmene mungalimvetsetsere Bible ulitanthauzira kwake chifukwa Bible amangowerenga ngati newspaper koma a Veritas akuwerenga ndithu mwakathithi kuti udziwa ulitanthauzira nkumakana nkhuliranso kwa anthu ena. Ine tochera pati chigada Bishop opata mpingo wapano pa Mimba Television osayola mzanga Stanley Chisa amene ndinabwera limodzi kuti tidzaone zimene zizi ndikutipitiriza kuona maprogramu ena opambana ndipo Yehova Mulungu odzodalitsayo akadalitse inu pamodzi ndine ndemwe. Salani bwino.